APHLC chethan chimum amei Nilip constituency along kepadopon. La ka-25 Nilip MAC constituency kepanglo Chokihola Vophong Teron arong along APHLC Central Committee dun maiphu Rajesh Tisso ahem achetai along Vosik niphai 19 arni APHLC amei chethan chimum amei padopon. Bangso amei along APHLC Central Committee dun maiphu Rajesh Tisso aman apeng pen chetongdun lapen Nilip APHLC constituency along klembangphu Sar Hundor Terang, Suresh Tisso, Women Wing Secretary Sangpi Rojina Rongpipi pen chenglok APHLC Youth Wings, PS President, Secretary, member kedo-an Nilip along APHLC asong aphan kekroi arat atum an chedam chedodunsi amei mesen pen chedunlo. Nilip pen Philip Tisso, Nilip TV News, Karbi Anglong. Pini nangtum APHLC Nilip constituency along labangso amei kepado aphuthak rat aphan than-iktha akai atum. Nangtum media korte atum aphan akiru pilo. APHLC Nilip Constituency Committee lapen ke Women Wings Committee lapen Youth Wings Committee do-an, committee kethom. Laparta PS Committee tin atum aphanta pini hangsi nelitum ladak kevangjilang APHLC a-party pen ladak Nilip constituency along pudor kachepahai thuji aphansi dak neli methang ahem bohalong pini chehangsi labangso amei pidoponlo. Si pini labangso amei kachingvai along nelitum jasemet non kevangjilang MLA election kehaidetji aphan, Nilip constituency pen MLA election result kemesenji aphansi nelitum chingvai chingsai pon kedolo. Laparta Nilip constituency a-committee, pa Nilip constituency arat la kedo-an Sixth Schedule kapangtangji aphan lapen ke Autonomous State apharman non rat kachesongbom labangso kapachunji along nelitum la Nilip constituency a-committee mate Nilip arat penta itum arjapdun thip pusi itum lahai thaksi itum chingvaiponlo. Lapen non Karbi Anglong arat aphan neli isi kapachini kangtung apotlo dak Nilip constituency pen. Nilip arat atum, ke-ongdung Nilip arat atum khei apharman lapen ke longri apharman, Hemprek lapen Sixth Schedule lahai aputhak pini arni anta arjap thipsi dolang. Lapen non la BJP a-government atum keklem kedam akechokche la kadokave ke, kadokave arat ta theklong phronglo. Lapusi Nilip along APHLC aphan aning kethe pen kedo thip ason thaksi Karbi Anglong a-constituency tin a-Karbi lapen Inglong aso arat ta non la nelitum Nilip a-constituency along kedo thip, APHLC aphan kekroi thip ason thakle kadokave a-Karbi lapen Inglong aso arat ta kroi thip asonte mesenji pusi choningri. Athema Hemprek kapelongji aphan lapen Sixth Schedule ajakong council along klem nangji, charjak nangji pulote APHLC a-party pen akaprek a-party ke avelo. Lasi nelitum Nilip a-constituency arat ke APHLC alongsi dothiplang. Lapen ke kedamtang BJP atum mass joining a-program denglo. Lake inut a-CEM, MLA lapen MP aphansi APHLC along arpu avepin, member anta ave, mentune pen APHLC a-leader atum along nangcheklangdunpo, la anchot amonit abangsi inut a-CEM aphan kachobaisi lakh 23 apoisa pakhorosi mass joining program kebi. Lake therak ame khaya. Lake CEM amethang aji therak nangji lake. Lapen non laso dak adi along along latum mass joining program kebi lake sok kachobai mass joining program sadi. Lasi alangtum akamatha planning abang ke lason tahai po. APHLC a-party aphan anong no paheno pen rat atum kapadundedetji aphan, aning kapabiji aphansi alangtum kejoinji ke inut veji. Ha, kepaklangji abang ke bang 6500 puji, bang 6300 puji, ba bang 2000 puji. Lake mek hini theklong pro. Non dak neli hem a-meeting amei alongsi a-witness lo, hakhi lo. Je kedamtang Borjan a-constituency along mass joining a-program kebi ahut, Deuri Terang a-family bang throksi, bang throkpho vet atumsi haladak mass joining kebi. Latum bang throkpho vet a-joining pensi. Ansi hadak lang 30 poisa khoros. Hadak joining a-program along kepaklang abangke ko-anlo, bang 500, bang 2000 pusi paklang. Lasi lake along tina amei along ta kachobai a-mass joining si la klem ronglo. Lapen APHLC ajoine CM Tuliram Ronghang amek jang thekthelo. Cho thekthelo, jun thekthelo. Methang development keklemji ke chibikoklo. Ya, the-anglo, ingtinglo, APHLC, APHLC, APHLC aphansi kamatha chipisung rong. Amethang akhei, amethang adet kebirlo chipisungse. Halahai si kamatha chipisung nai. Ne rat atum chomu avedetlo. Ne contract a-bill pithekthedetlo. Sakuri keklem atum aphan pini arni ta dorma pithekthedetlo. SIU, PIU pini arni ta council pen terekthekthedetlo. Halahai kamatha chipisungse. Juparni padap, APHLC aphan ajoine, J I Kathar aphan ajoine kamatha chipisung me yang thekthe. Lasi rat atum chininon, APHLC si kevangjilang, MP election, MLA election punon, kevangjilang council election hu punon, APHLC atumsi charipo Karbi Anglong ke, la-an henlo.